kubera impamvu z'umwanya nawe n'uwo twiyongeje kubera ko turi kumwe n'abayobozi kandi nitwarenga ku mabwiriza turiyongeza tugere haya kuri 3 hanyuma mwene data natanga haleluya zirasubira muri we Bwana sifiwe. Tukuze Yesu. Ruonekane. Baeza mikoro ruonekane. Abeki. Yasoze. Ndanezerewe. Nezezwa n'akaririmbo k'igifuriro kamanutse muri cyo. Aho. Muri karirimbo bukiri Imana basobanura uko bavuga. Aho. Ai shengelo mukugenda. Ingaba ngibisa neza. Timuzibara twasize iruhande kutubara. Nabari twasize baganye mu mazu ya. Itorero mu kuzamuka. Hazabaho gutaka. Abo tutatekereza gazogenda. Bitumana muhimena gutangiza ingene mara y'amabagire ariko kugira mugeze wawe kuzamuka kwitorera bazabaho gutanga zamurira Imana isura Imana icyubahiro ntabwo haleluya zitatusinze neza kandi ishoboye azimya twagiye tubirana muri 3 turafunga tubasabira umugisha Ikaba ibisubizo